Hello guys, ang norokni khachuksa Manik Debbarma. Ani khapangni takhuk tei bukhuksong norokni bagwi kaisa belaino sep kaham phai tongo. Norok FB rogo nukkhana. Voice of Tripura hwnwi kaisa reality show nini online twi wngnai, abo belai kheno kaham. Je borok muchungwi tongo rwchapnani, je borok rang kwrwi sep maya wngwi tongo, borokni bagwi pasta rwchapmung khaijaknai, hwnkhe je winner wngnai, je kaham rwchapnai, borok sep manai. Hwnkhe norok dakti dakti khaidi, o 22, that means khwnani simi next 10 July jora twi norok registration khaimanai. Hwnkhe norok dakti dakti registration khaidi. FB o, haya khe nini YouTube channel rogo norok registration ni je link rijak tongnai, norok aro habwi registration khaidi. Hwnkhe nokni imangno mukthang srana bagwi Tripura hasteni khoroksa kaham singer hwnwi sinijakna muchungkha hwnkhe dakti dakti o sepno ta yakardi. Bye bye, kaham tongdi. Thank you so much.